Ya conducí este día el programa de limpieza el Departamento del Medio Ambiente y Recursos Naturales junto con el Mando Policía Regional 9 na barrio de Mercedes este día. Ya limpia el mga miembros del Special Action Force o SAP del PNP con el río del Mercedes onde yaman taba sila con el mga sagbut na alrededor del río. Ya bare tamin sila con el mga basura na lugar. Nag-conduct po tayo ng cleanup drive dito po sa bridge ng Mercedes through the efforts of our Department of Environment and Natural Resources and in partnership of our Police Regional Office 9 and BPATS of the Barangay Mercedes at ninyo pong lingkod, ang PNP SAF po. Conduct po kami ng cleanup drive sa riverbanks ng Mercedes. Mga ilang kapulisan ngayon nandito, sir? So, more or less po, meron po tayong 100 kapulisan mula po sa Police Regional Office 9 at PNP SAF. Yaman sungkit también sila con el mga basura que taman lutaw na río, donde mucho aquí el mga plastic. La otro lado parte del río, ya alcanza el news team tabare el mga pulis con el alrededor del río. Ita se quema con el mga basura y sagbut que yaman taba sila. A segunda conduciste el programa de limpieza el Departamento del Medio Ambiente y Recursos Naturales cada año. Bienvenido Bron, Dateline, Zamboanga.